Êvara we bi xêr guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM li ser pêla 103.5 hem jî li ser weşana zindî ya êzgehê Bûyer Erebî silavên me ji we re hene. Heyva Remezanê li we tev da pîroz be ji xwe di sêyem xelek de îro mijarek dîsa giring em ê nîqaş bikin li ser biaxivin. Bi Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em û hûn em ê bi xêratina Seyda bikin û dest bi xeleka xwe jî bikin. Seyda êvara bi xêr be. Xêr û silamet. Hûn bi xêr hatin. Xwedê xêrê bide we. Xwedê bare. Guhdarên delal ji bo têkiliyê jî heger pirsên we jî hebin di dema dawî de ji xelekê em ê bersiva pirsê we bidin. 429 101 ew nimra telefona me ya erdê ye. Hem jî di riya weşana zindî re xelkên li dervî welat jî pirsên we hebin di çi derbarî de bijî hûn dikarin ji me re binivîsînin em ê bersiva we bidin di beşê dawî de di xelekê de. Hem jî li ser WhatsApp jî 093 82 80 81 4. Temaşevan û guhdarên me wek me got rojane mijarek tê nîqaşkirin û em li ser diaxivin. Îro jî mijara me wateya û mebesta heyva Remezanê an jî rojiyê. Wateya wê çi ye, maneya wê çi ye, têgihiştina wê çi ye em ê bêhtir nas bikin. Nêta wê gelek yanî xalên hûr di vê mijarê de em ê nîqaş bikin. Lê destpêkê di weke Seyda di hedîsa pîroz de dibêje dibê Men yuridillahu bihi xeyran yufeqihhu fiddîn. Yanî wateya rojiyê Çi ye em nas bikin destpêkê di wek maneyekê wek pênasînekê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Û vê rojiya Remezanê hêviya me ji Xwedê Teala ye ev rihê di tengayiyê de, ev nexweşê bi vê êşa ku derketiye Xwedê Teala û bi xeyr nexweşî Xwedê Teala nexweşê me timam e. Şefa xêrê ji we re bişiyêne înşaellah û ferecê ji me re veke û vê belayê ji dinyayê rake înşaellah Teala. Destpêkê de ser mana rojiyê ew fiqh siyam em dibêjinê de tarîfa rojiyê ino luxeten zimanê erebî de es-sewm huwa el-imsak. Yani wextê Meryem aleyhisselam wextê got Quranê de innî nezertu lirrahmani sewma felen ukellime el-yewme insiyya. Bimana innî nezertu lirrahmani sewma ino emsektu anil kelam. فالصوم اصطلاحا او معناه الشرعي ده هو الامتناع عن شهوتي البطن والفرج. الامساك عن شهوتي البطن والفرج بمعنى خوارن وفخوارن وشهوة وعلاقة زوجي أو ناد رمضان ده إنسان خوجي دور تخي أفا معناه روجي ب Wek tarîfekê wek pênasînekê. Seyda hukmê girtina rojiyê gelo yanî em nas bikin ji mebesta wê jî çi ye û Pêxember aleyhissalatu vesselam çend sal an jî rojî girt eger hûn ji me re hinekî ser vê mijarê jî biaxivin. Taban hukmê rojiya Remezanê ferd e. Û ruknek ji erkanê Îslamê ye. Yê pênc e. Ji wa pêncayê. Ji her pênc erkanê Îslamê bunyel Îslamu ala xems yek ji wan e es-sewm. Û û ji rojî rojiya Remezanê dibe di dîn de dibêjin ma ulime bid-dînî min ed-dînî bid-darûre. Ino yanî cehl pê nayê kirin yanî. Mucerred insan bo misilman ev ji erkana ye yanî no tiştê divê herî werê naskirin li cemê yanî. Belê. Fe hukmê wêne rukna ferda insanê ku îmanê pê newênê, baweriyê pê newênê wel'iyazu billah ji îslamê derdikeve yanî. Mesela yek bêje wela rojî ne ferz e. Qet'an bû kafir yanî. Yutlaq aleyh hukm el kufr yanî. Wel'iyazu billah. Taban heyva Remezanê di sala dua de ji hicreta Pêxember aleyhi salatu weselam hat ferzkirin û Pêxember aleyhi salatu weselam girt neh sala rojî girtiye berî berî wefat bike aleyhi salatu weselam. Baş ev jî agahiyên baş bûn, xweş bû, me zanîbû. Seyda di her karî de di çil yanî di karên ku misilman pêk tîne çil nimêj bi niyet jêr divê, çi çûna hecê bi niyet jêr divê û çi karekî ku mirov insan di jiyana xwe yê rojane jî dibike bêguman niyet yanî heyî divê ku mirov nêta wê di dilê xwe dibêje. Gelo Meseleya niyetê ew pêkanîna niyetê wek erkê wê çi ye? Hem jî yanî em tiştin di naveroka wê niyetê de hûn ji me re li ser wê jî biaxivin. Xalên hûr di mesela niyetê de ku niha dibêjin çi rojiya heye divê ku em nêta xwe lê bînin rojane ev pirs jî timî jî tê kirin. Taban niyet Wek te gotî esas e çi karê heyî çi emelê heyî niyet jêr dibe. Hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam a meşhûr dibe innemel e'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Fe ji ber wilo çima niyet metlûb e? Ji ber ku niyet çi dike? Yanî tefrîqê dike neqebîna el-ade wel-îbade. El-ade wel-îbade. Meselen, wê însanek ê meselen dest û rûyê xwe bişwê, ew lingê xwe bişwê, pora xwe bimesihênê şebikê. Ev adet wilo dike, ade sihhî ye wilo dike. Wextê ku niyet lê anî ino ev wudû e, destlimêj e, bû îbadet. Temamen. Însanek rejîm digirê, Dixwaze xwe zeîf bike. Wê ez xwarinê naxwim. Ez xwarinê wana naxwim ji bo xatirê ez zeîf bibim. Ev ade sihhiye ye. Wextê ku niyet lê anî ino ez ji bo Xwedê dikirim vê ez min kir rojî bo îbadet. Û mecûr jî. Û ecir teban. Wextê ku bo îbadet ekîd e ecir jî jê re tê. Fe niyet çend wilo nuqtek ser heye xaseten niyeta heyva rojiyê. Ewelen ewel tişt girêdayî bi mesela niyetê ve mesela et-tebyît. Tebyît çi ye? Ino beriya bikeve fecrê de min beyitand ino ez sibe bi rojî me. Min sicilê xwe danî yanî Tamam yanî ino min niyet lê anî. Ev niyet ev e. Yanî ji piştî iftarê heta berî fecrê ev wextê niyetê ye. Ino siba ez bi rojî me. Wextê ku te tebyît kir ferq yanî Remezan û xeyrî Remezan ena ku dervî Remezanê bê rojnê sunnet hene meselen. Hena siba meselen Şewal heye, Eşr Zîlhicce tê, beriya Eid el Adha. Ev na tebyît jêr navê. Yanî êvarî ne şert e tu bêjî wele min sibe ez bi rojî me. Pêxember aleyhî selatû weselam carna diçû ca mizgeftê heta dihat nêzî beriya nîro bi demekî digot ma tiştek heye li malê ez bixwim digot na. Xwarin tune bû. Digot îzen neweytu sewm. Yanî niyeta xwe tanî beriya nîro. Wextê ku newafil bin, sunnet bin, beriya nîro niyet lê anî qebûl dibê. Ema Remezan hesren divê tebît kirbê. Ino beriya fecrê. Ev yek. Ya di duwa hedidan dibê. Ana meselen kîja rojê dî bin ê salê tu bê min niyeta siba ez bi rojî bim. Ew weke me gotî biro min niyeta îro ez bi rojî bim. Xelas. Ema di Remezanê de divê teyîn bikê. Ino sewm Remedan. Heyva rojiya heyva Remezanê. Divê bihedidênê. Tamam. Ev ya du. Ez siya jî teyin te wek me gotî ya sisiya tikrar. Eno meselen aniha serê Remezanê me me got me niyete vê heyva Remezanê em bi rojî bigirin. Yanî vê vê mehê sax. Qebûl dibe wele na? Taban divê insan vê niyetê bike, bes exlebê ulema, cumhurê ulema, fuqeha gotina çênabe. Divê her rojekî bi niyetekê bê. Baş e ê ku îca ji bîr kirinê ta xwe lê bîne Seyda. A rojane. Ew rufi an ummetî el xeta we nisyan we mestukrihu aleyh. Wextê ku xwe ji bîr kir, niyet lê neanî, Taban hinek ulema gotine wextê ku tebît nekiribe li cem xasen li cem Şafiiye divê wê rojê qeza bikê. Heger berî berî fecrê niyeta xwe lê neanî. Heger berî wê niyeta xwe lê neanî. Emma ji ber ku hedîsê gotiye rufi an ummetî me'etu qelem ser rabû. Teklîf. Illa el xeta we nisyan kengî hat bîra wî na wê Nêta xwe lê wê niyeta xwe lê bênî. Fe li vir çima nê gotina ino divê her rojekî bi niyetekê bê? Ji ber ku her rojek îbadetek cuda ye ji wa rojê dî. Meselen te îro em sê em rojî digirin. Siba. Zerfek însanî çêbû, çû cem textor fitirî meselen. Nexweş ket. Yanî zerfek pêr çêbû divê bifitirî. Jin ezrê wî fîzyolojî mesela Ew ew di rojekî di Remezanê de sax fitirî. Nayê heyva Remezanê sax qeza nabikî, wê rojekî tenê qeza bikî. Tamam. Tamam. Ew roj wa rojê yanî fitiriya wê wa roja qeza bikî. Ema ji ber wilo gotin her rojek cuda ye ji roja dî. Îbadetekî cuda ye ji rojê dî. Fe ji ber wilo tikrar jêr dibe. Yanî divê her şev ez niyeta xwe lê bênim ino sibe ez bi rojî me. Temamen. Seyda hin hin jên meselaya ku ji xwe eva me yanî gihan meselaya qeza ku çi nimêj be çi rojî jî be. Kesek ku di di rojiyê de fitirî zerfek wî çêbû heger jin be heger zilam be jî yên bi ezir û yên bê ezir hinekî li ser wê na ji me re biaxivin Seyda. Yanî mesela qeda insan wextê ku uzra wî hebe Ewna bes wê rojî wê rojiya xwe wê qeza bikî. Ino ezar wê ana bi me re werin inşallah. Evna wextê ku uzra wî hebû bes rojekî ji dêla wê rojê ve wê qeza bikê. Delîl gotina Rabbil Alemîn we men kana merîdan ew ala seferin feîddetun min eyyamin uxar yurîdullahu bîkumul yusra we la yurîdu bîkumul usr. Ev wextê ku uzra wî hebê. Wê rojekî qaza bikê. Taban tefsîlatê wê êdî hene wê bi me re were înşallah. Bes însanê ku uzra wî na nebê, însanê ku uzra wî nebê ew na gunehkar e. Û û di zimeta wî de jî dimênê yanî. Temamen. Û di hedîskê de gotiye min yanî men aftara yewmen min Remedane bi xeyrî uzrin lem yuczî'hu siyamu dehrî kullih welew sameh. Deynilê. Yanî ku dehr salê hemikî nakevê di ber wê rojê de wextê ku bê uzr bifitirê. Temamen. Seyda û ê ê bi uzr yanî mesela bi uzr her ne uzrin jî hene anîn yanî tesemum pêr çêbû wê rojê nikare bigire ema hin jî uzrin hene medel heyat yanî eybek heye di vî însanî de nexweşîk Mustedîm hey ew çawa dikar bijmêr ser Taban ev nexweşî bi ezara de bi mer werê meselê yanî ê ku rojî ser wa dikeve yanî Belê. însan wextê ku nexweşiyayî daîmî bê wek di em bêjin la yurca bur'uhu yanî şîfa nîne yanî dixtora gotiye ev ala tûl meselen şekir pêre ye ala tûl nexweşiyê gurçika ye ev daîmen yanî nikarê wê ziwa bibe wextê ku avê nevexwe. Nexweşê dil meselen. Ev na ev nexweşî ev na hukmê wê na bes wê kefarê bidê. Kefarê wê bidê ema qeda ser tune. Lê nakeve tamam. Ji xwe ji ber yanî mesela ku dibêjin wela tulqu bi enfusikum ila tehluke. Ji ber vê yekê jî. Kîn em bên kîn ew ê ku yanî rojî li wan nakeve seyda yanî em bêjin nexweş in, emir mezin in, biçûk in. Em Vê jî hinekî ji me re sîrove bike Seyda. Taban ê ku rojî li wan nakeve hinek wek te gotî hinek jê mueqet in. Weke meselen zarok. Zarok rojî lê nakeve illa piştî bilûxê yanî. Temamen. Ema li vê de nuqtek heye em dixwazin bêjin ino zarok em dixwazin rojî bigirin ji bo bielmin. Temamen. Musteheb yanî. Musteheb e ino weke carê ehlê me em dielmendin digo rojiya çûk e. Digo rojiya çûk e yanî ino meselen ew ew hişt bigirê heta nîro. Roja dê hişt heta esrê. Terwîd. Roja terwîd e wilo tedrîcîyen. Ji bo xatirê bielmê. Welew rojî jî nagirê wî rakê sihûrê. Ji bo bikeve wilo cewê Remezanê de cewê pê şêrîn bibe, rabê xwarinê bar bixwe. Zarok kêfa wa tê wilo yanî. Ev na bi nisbet zarok. Hinek hene mesela musafir. Ê musafir bê Xwedê Teala gotiye we men kana meridan ew ala sefer feiddetu min eyyamin uxra. Ew ê musafir bê taban sefer taa bê ne sefer masiye bê. Eno çû çû deverekî haşa meselen tiştekî xerab ne baş çê nabê bifitirê. Ema sefer taa ye ji bo muhimmekê çûye, wacibek çûye, nexweşîkê çûye ew nayê bifitirê û kengî muqîm bû hukmê bû hukmil muqîm hingî wê wê rojiya xwe bes qeda bikî bes. Temamen. Ew rojê gilê çûn. Ew rojê ku fitirî taban. Taban li vir hukmê ê ê musafir. Ferq nîne ino wella bi teyarê çû wella bi basa çû wella bi bi meşê çû ferq tune ye. Yanî meşeqet hebê nebê es-sefer uzr uzr e ji fitarê re ê bifitirê. Baş ji xwe ev ev pirseya yanî pirsek din fer'î jê derket seyda niha bêjin yanî belkî ev hukma ya di eyamê Pêxember aleyhissalatu vesselam derket ji ber ku zehmetî dikişandin bi hespa bûn bi deveha diçûn niha yanî wesîleyên çûn û hatinê rehet bûn yanî ji vir herim heta Şamê belkî belkî saetek bî yanî lê ez dikarim wê rojê negirim Mesela niha belkî welatîk yan jî guhdarek li me guhdar dike û vê pirsê dike mesela. Taban wek me got yanî ferq nîne ino wesail Rehetî tê de hebe. Rehetî hebe nebe yanî ji ber ku sefer her dimênê Sefer. Yanî wek pêxember aleyhî selatû weselam gotiye es-seferu qit'atun minel azab. Yani ana mesela tu dibê teyara em ê çin metarê Qamişlo em ê yani heşt saetan hêviya teyarê bin. Heta di nîv saetê. Tê bigihê wir tê saetek dirê de tê ji metar heta Şamê tê seyara û siwar bê. Yani dimênê sefer yani sefer sefer e. Sewan wesail murîh bin wela wesail ne murîh bin uzr ji timamî rê. Taban mesafeta sefer jî ev jî em bidin xuya kirin. Ev mesafet 85 kîlometr ew 80 heta 90 kîlometr ku mesafet çêbû wê bifitirê. Ne mesela yek ji vir herê Terbespiyê mesela herê Amûdê bi sih kîlometr bê ez ê bifitirim. Ne. Divê ev mesafeta sefer hebê. Baş bû ev jî ji me re zelal kir Seyda. Seyda em wanha ji me re şîrove kirê ku gulwa nakeve. Gelo îca ê gulwa dikeve û nê ji me re bêje bê Evana ne tê di û evana hûn giş li we dikeve. Tamam. Yek jê ê ku li wana nakeve ê ê mecnûn, ê dîn. Xeyr el aqil. Ew ew ê dikeve sara de. Ew newbetin tênê de. Îxtîlacê. Tamam yanî ji hişê xwe dikeve yanî. Evna wextê ku ketiye de ser nakeve. Rojî ser wî ne tune ye. Êdî jî pîreka El-Haid we Nefesa Haid ya dewra şehrî ye, uzra şer'î ya her heyv, her meh, ya ya nefesa ya pîreka wîladê. Ew jî. Ew jî yanî 40 roj alel galib evna mezal xwînê dibînê safî nebûye evna rojî ser ne wacib e bel heram e jî bigirê. Yanî hinek cehil heye ji min bi xwe hatiye pirskirin gotiye wela yekî gotiye pîreka wî ew pîrekek ji êwiyan e dikeve uzra şer'î de û dibê illa ez ê rojî bigirim. Taban heram e. Xwedê şer îbadet Xwedê Teala kiriye ruxsat ev îbadet e û îbadet çênabe illa ala tahara. Femezal uzra şer'î heye çênabe rojî bigirê. Li vir pirsek dibê tê kirin yanî ino hinek hene ji bo xatirê nekevin dewra şehrî de dibê em ê heba bistênin. Ji bo xatirê rojiya xwe em rojiya xwe bi timamitî bigirin yanî ji ber ku yanî heftîke kêmtir zêdetir ji bo em nefitirin. Hukmê wa çi seyda? Hukmê vê na çi ye evê ku va heba El esl ino insan bimêne ser tebîeta xwe. Ala fitretî. Ser seciya xwe. Yanî Xwedê Teala ev kiriye tebîeta pîrekê. Xwe ser tebîeta xwe bihêlê. Temam. Emma ulema ena gotiye wextê ku stand ino ji bo xatirê nefitirê la be's yanî. Ew jî ji ber ku her wê qeza bimêne sikurayê de. Rojî ser pîreka bikeve dewrê de qeda dimêne. Emma li mêj na. Temam. Li mêj gelek in. Ezrekî mueqet ye. Û her heyv e. Emma rojî meha Remezanê tenê ye û şeş heft roj tenê ne yanî. Temamen. Ya dî zilamê mezin ê xitiyar û pîreka xitiyar. Ê ku bi emir mezin bûne. Ê te'ban. Belê. Taban ev ne ew jî emir ne şert e yanî. Emir hinek hene ana sed sal karin rojî bigirin. Belê rast e. Emma ew ê xitiyar ji xitiyarî ji emrê mezin Nema karê bigirê, quweta wî na nemaya. Tebîeta însan yanî bunya însan hemî ne wek hev e. Fe evê ku nikarin bigirin bes wê kefarê bidin. Ema qeza yanî ser wa nîne. Û rojî jî ser wa teban rabûye. Qiyasen ser van e dibê eshabil emal şaq ê ku emelê karê giran dikin yanî. Kevira dişkênin, ew hemaltiyê dikin, ew li ber agir in, ew li ber mesela evê firna wan e. Ev temam ev jî uzr e. Wextê ku karê qeda bike wê wê piştre wê ji xwe re qeza bike. Ema di Remezanê de meselen fitirî ji ber ku meselen dinya germ bû ew keda piştre otlê wî hene, îcazat hene ew di zistanî de cew xweş e û xasta elhemdulillah va yanî hin hin maşallah heta niha hê çile ye yanî serma ye cew xweş e yanî. Wextê ku karibê bigirê wê bigirê ema nikaribê wê piştre wê qeza bike ev jî. Tamam. Seyda ji xwe pirsa kekê Adil dibêje eger ez bisafirim û ez karibim rojiya xwe bigirim yanî gi nefitirim ez karim rojiya xwe bigirim em ê di nav rimê Tamam yanî evna bi îtîbar muteliqe bi bi nesf. Xwedê Teala gotiye we en tasûmû xeyrûn lekum. Wextê ku yanî karê rojî bigirê û nefitirê çêtir e yanî. Ema Xwedê Xwedê kiriye ruxsat. Te pê bir kane biha. Gotina Seyyidina Umar, Inna Allahe yuhibbu en tu'ta ruxasuhu kema yuhibbu en tu'ta azaimuhu. Yanî Xwedê hijê dike wextê meza ruxsat daye te pê bibe. Yanî meşeqetê ser xwe çêneke. Lê wextê tu karê bigirê bê meşeqet yanî tu bi xwe dihsên û yanî ser te ne giran e çêtir e. Baş e. Li cem me pîreke taban me ê nexweş me got du qism in. Yek jê yanî mueqete nexweşî û yek jê daîmî ye. Ê daîmî bes wê qeda bike efwen kefarê wê bide. Ema ê mueqet bê nexweşiya wî ne wê piştî nexwe piştî Remezanê wa rojê fitirî wê qeza bike. Dimênê li cem me pîreke el-hamil wel-murda. A pîreke hemil û pîreke zaroka xwe şîr didê. Belê. Li vir wilo tefsîlek tê de heye heger wext Erê wilo na wext heye seyda wext baş e. Pîreke bi halekî û ay zaroka xwe şîr didê. Evna teban bîkon muraca'a textora dikin. Fe wextê ku textor ji war got ino ti wextê ku tu bifitirê te'de wê li te were. Teban li vir divê cuda bike yan te'de li wê tê yan te'de li zarokê tê. Zaroka di ûrê wê de. Fe wextê ku hukmê şer'î çi ye? Wextê ku te'de li wê were yanî wê ji bo xwe wê bifitirê ev bes qeda ser heye. Piştî Remezanê bes wê qeda bikî. Çê nabê kefarê bidê bê wela ê nexweş jî. Yanî ew meselen yekê ji mir digot kurê ji derve ye û kar dike û îlaxirî ji dêla rojiyê wê kefarê bidê. Çima wê kefarê bidê? Ê digot rojî nagirê. Çima rojî nagirê? Uzr heye wele nîne? Wextê uzr nebe çênabe tu sed kefarî derxê nakevê di ber rojiya te de. Rast. Ê esha ev evê ku me gotî uzrê wa hey pîreka mezin, zilamê mezin, nexweşiyê daîmî ev wê kefarê bidin. Fidyetûn taamû miskîn. Ema ê ku uzrê wî nebê her kes mana tu ez rojî nagirim ez ê wek ana 2500 ez ê 2500 ez ê derxim. Çê dibe? Çê nabe. Divê el asl rojî ye. Ema kengî wextê ku nikaribê rojî bigirê û nikarê qeza jî bike hingî wê kefarê bidê. Fe ê ê nexweş ê pîreka bi halekî û pîreka zaroka xwe şîr didê ev na wextê ku ji bo xwe fitirî wê bes qeza bike piştî Remezanê. Ema wextê ji bo zaroka xwe fitirî ji ber ku ev na tiştek ne muteelliqe pê ve. Weke meselen çi? Yanî tu însanek dimeşê dirêkê de û dît yek di avekê de dixeniqê. Li vir wacib e ser wî ne herê wî înqaz bike, wî derxê ji avê. Wextê ku zanibê so sîbeh zanê zanê sîbehetê bike. Fe li vir wextê ket avê de fitirî. Ev ne wê qeza bike û wê kefarê bide. Çima? Ji ber ku ne ji bo xwe fitirî. Ji bo yani ne nola ji bo tişkî xaricî nefsayî ne. Fe ê pîreka wîladê ew pîreka bi hemil ew jî nefsişî. Yani ji bo tişkî dît fitirê fe wê qeda bike û piştre wê pê re kefarê jî bide. Yani her rojek îtam û miskîn yan xwarina miskîn kê derxê yan ema miqdarê wê ne qîmetê wê 2500 wereqa îro wê wê bide. Temamen. Seyda ji xwe em ê pêr mijara xwe jî nîqaş dikin lê pirsek dijî tê yanî dibêjin ew dewletin jî hene Seyda yanî gelek xelkê me jî li Ewropa ne. Dewletin hene jî yanî şev û ro kes zane ne şev e ne rojî. Hukmê wan li wir çi hukmê rojî ew xelkên wî welatî. Li vir ev ev dewletê hanê du qism in. Ev dewlet hinek hene ser mesela weke dibê dikevin ser xet ew medar ew vê meseleyê coğrafî û îlaxirî dewletin hene yanî bi meha. Cem wa şev e. Ew bi meha li cem wa roj e. Yanî şevê nabînin, ew roj nabînin. Evna evê ku şev û roja wan e jev yanî di xîlalê 24 saeta de şev û roj cem wa tune ye. Evna wê gorî eqreb beled Nêzîkî wa be. A meselen em bêjin wela meselen Finlanda meselen. Finlanda meselen çi nêzîkî wê ne ye Norwêc, Swêd îla axirî ev dewletê Iskundinafî yanî ev wê eqreb dewlet jê re şev û rojayê hebê wê gorî wê nabigirê yanî. Kengî ji kîja saetê imsak dikin û kîja saetê difitirin wê gorî wî beledî bigirê. Ema dewletin hene qismek dewlet heye Şev û rojayê heye bes gelkî dirêj e. Yanî meselen roj roj teqrîben 21 saet e. Yanî şev sê saetê tenê ne. Ev ne ulema gotiye wê gorî roja xwe wê bigirin. Mazal şev û roj heye sê saetê tenê bi şev wê miftir bin û 21 saet ji ber ku cew cem wa jî xweş e yani cem wa cemidî ye pê nahsen yani tî nabin birçî nabin îla axirî. Dîn yusr ji xwe ma bêgumanekî Dîn yusr e welakin el asl ino şev û roj heye wê gorî şev û roja xwe bin. Tamam. Sedeqa fitr ji xwe berî ana jî anî ser ziman seyda ji çiqasî heta çiqasî yê got jê bê jî ji xwe edna hed heye ev pirs rojane jî tê kirin. Belê em ê bidin xuyakirin ne li Sûrî tenê li dewletê dî jî ê ku yanî mutabea heye ew dewletê ku xelkê me lê weke meselen niha em Sûrî mintiqa me 2500 wereqa hed didandine eqel şî yanî ya kêm û zêde bike heta sê û nîv hê çêtir e bixê pênc hê çêtir e ji ber ku alem bi hacet e yanî li Şamê bi îtîbar li wir xela bêhtir heye Sê û nîv hed didandina, 3500 daxil ew li Şamê. Li Lubnanê ew li Tirkî bi îtîbar nêzîk e û miletê me li wir jî heye 28 wereqê wan e. 28 milyon. 28 milyon in ka ew dibêjin wereqa. Lubnan 20 hezarê wan e. 20 hezarê wan e. Li Kurdistanê 3000 dînar êwana Ewropa heft euro. Almanya ev dewletê Ewropî heft euro ev na kefaret e. Tamam Seyda. Seyda rojane jî ev pirs bi rastî tê kirin mesela ku xwendina Quranê ji mobaylê çi bi destmêj û çi bê destmêj jî. Ev jî xwişka ez bawer im Şînda bû yan jî Samiya bû pirsî ji me re rê kiriye. Nizam heger pirsên cem te jî diyar dibin nizam belkî Belê mesela Quran wextê ku yanî pîrek dewra şehrî de bê çê nabê bixwênê. Ema wextê ku yanî taharet e yanî ne tu uzrayê nîne bes ino ne bi destmêj e yanî karê ji mobayl bixwênê û di haleta edî de jî yanî wextê tu bi heta bi destmêj bê jî xwendina ji mobayl çêdibe. Pirsek dî Rêbaz Ebdurehîm şiyandiye. Ino dibêje rojiyê kevin ser min hene û ez dixwazim rojî bigirim ew kîf el kefara rah tkun elyom nehnê bi Stenbol. Taban wextê ku me got ku karibê rojî bigirê wê rojî bigirê. Ema wextê ku nikaribê rojî bigirê wê kefarê bidê. Kefara gorî ji me re hatiye li Tirkî 28 wereqê wan ew 28 milyon. Tamam. Kekê Adil jî dibêje sala mêja terawîha li malê dibi tenê kes li halê xwe. Belê, salat terawîh sunnet e. Mêja terawîha yasuh munferîden ve yasuh me'el cema'a ve yasuh fil mescid ve yasuh fil beyt heme haleta de çêdibe. Belê. Nizanim kesekî dî jî xweş digo me name rê kiriye bi rastî ez li namê we tev da digerim. Çi pirsên we hebin guhdarên delal em ji xwe di xizmeta we de ne. Em hêdî hêdî ber bi dawiya programa xwe jî diçin. Bernama me jî rojane pênc û ribek bi dema Qamişlo tê weşandin. Li hêviya me bin rojane di eynî demê de heger çi pirsên we hebin ji me re rê bikin, pirsê xwe hazir bikin adînê rojê înşallah Xwedê heskê em ê li we vegerînin. Biborin heger kesekî Suad Ebas nizam li pirsa te geriya min nedî lê borînê ji te dixwazim. Bi hêvî min tu pirsa xwe rê bikî ji me re înşallah sibe em ê bersiva te bidin. Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq îro ji me re agahiyên baş gelek zelal û girîng bi rastî ji me re şîrove kirin ser wateya rojiyê. Em ê digel diayekê li cem Seyda em ê xeleka xwe û bernama xwe jî bi dawî bikin. Kerem ke Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqabbel minna salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina ve ec'alna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazanil mübarek. Allahümme a'inna ala siyam vel qiyam ve gaddil basari ve hafzil lisan. Allahümme شافي مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا اللهم فرج عنا وعن المسلمين في كل مكان اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ابعد عنا الاوبئه والامراض والاسقام كلها ما علمنا منها وما لم نعلم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.